Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Jumpa lagi bersama kami channel Khasiat Nyata Herbal, warisan para leluhur. Kali ini channel Khasiat Nyata Herbal akan berbagi tips tentang obat batuk herbal untuk dewasa. Ada berbagai macam bahan alami yang umum dimanfaatkan sebagai obat batuk alami, antara lain madu. Karena mengandung zat anti radang dan antibiotik alami, Anda dapat mengambil manfaat madu sebagai obat batuk alami. Caranya cukup mudah, yaitu dengan membuat minuman yang terbuat dari campuran 2 sendok teh madu dengan teh herbal atau air hangat dan perasan air lemon. 2. Air garam. Jika batuk yang dialami terjadi karena rasa gatal pada tenggorokan, cobalah untuk berkumur dengan air garam. Cukup campurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 240 ml air hangat dan gunakan untuk berkumur. Maka rasa gatal yang menyebabkan batuk dapat diredakan. Cara ini cukup sederhana, namun tidak direkomendasikan untuk anak di bawah usia 6 tahun. Karena anak pada usia ini biasanya belum bisa berkumur dengan baik. Yang ketiga, jahe. Untuk memanfaatkan jahe sebagai obat batuk alami, Anda bisa mencoba menyeduh beberapa iris jahe dengan air panas dan tunggu beberapa menit. Setelah hangat, Anda bisa meminum jahe tersebut sebagai obat batuk alami. Jahe juga bermanfaat untuk mengatasi sakit tenggorokan dan mual yang dirasakan saat terkena flu. Yang keempat adalah bawang. Untuk bayi dan anak, Anda bisa memanfaatkan bawang merah sebagai obat batuk alami. Caranya, iris bawang menjadi beberapa bagian dan tempelkan irisan bawang tersebut di samping tempat tidur. Manfaat bawang dalam meredakan batuk didapat melalui efek uap yang keluar dari irisan bawang tersebut. Cara ini terbilang populer di negara Spanyol dan Perancis. Berikutnya, nanas. Cara lain yang bisa ditempuh dalam meredakan batuk adalah dengan mengonsumsi buah nanas. Penelitian menunjukkan bahwa kandungan bromelain yang terdapat pada buah nanas mampu meredakan batuk dan juga mengencerkan lendir di tenggorokan. Untuk dapat manfaat nanas ini, cobalah untuk mengonsumsi sepotong nanas atau 100 ml jus nanas segar sebanyak 3 kali dalam sehari. Selain dengan berbagai obat batuk alami tersebut, tanaman herbal lain seperti keladi tikus juga diduga dapat meredakan batuk. Selain itu, banyak minum air putih juga dapat membantu di saat batuk. Sebab konsumsi cairan yang cukup dapat melembabkan tenggorokan sehingga dapat mengurangi iritasi yang terjadi. Nah, demikianlah tips dari Khasiat Nyata Herbal. Bagikan informasi ini kepada teman, sahabat, saudara yang sedang mengalami. Dan jika suka dengan video ini, klik tombol like, di share, di komen, dan
di subscribe. Terima kasih telah menonton, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.